E toi whātala whātu I le whaafonga mai mō mai ma le tāpoiga si o tātou tunu I le nei vaenga o le fiafi. Ia e mātou te manatu ia ua pena foi ona whanga solo ia tūlanga I tāpoiga fiafi. Ia e mesi foi ia o le mana vai o le pai o le tunu mai ngā luenga. Ia mesi foi o tiuti sa whenga I le nei aso whamalo atu tai. Ia whaafitai foi ia I le au tāpoai. Ia o whenga I le tunu uma ona whaiva masani le nei fiafi. Mātou te mo foi le nei lao lao, ia wina tuai, ia nisi o whaasarala mataua mai le tātou Ofisa autu o Fa'alavelave Tutupu Fa'afuase'i, Tutupu Fa'afuase'i, le National Emergency Operations Center, I tuana I mātou nei, ia o le ngā ruenga e longo pea, mātou longo le pai o le tunu, ia pe a whai, ia o iaini vaenga tu ngā e o foi ona fonga I le tunu, ina ia tāpena pena mo Fa'alavelave Fa'afuase'i, ai maisi o Fa'alavelave Tutupu Fa'afuase'i, ina nei la fiafi, ia o le ua fantasia tu ma le fionga I le whaululunga o le mutanga aluenga o puna o whanatura ma le siu manga, ia maisi foi o le wa I tau, le fionga ia lala Noa Francis Rupena, ia mau nei, ia ina ia fufonga le pai o le tunu, I tūlanga ua ta oto ai ia winga lolo wālu tau. Maisi ia I le tō Fa'afuase'i mai ai o timunga I le fiafi, ma mai tau inai, ia le tūlanga o le sitia, o le sua vai mai e tātou vaitafe, ia ma le Fa'afuase'i o le tafe MALOLOSI mai o vai mai ia tumaunga, ia ma nofoaga maualalalo ngai mai I nofoaga maualalalo po o talawhātai o le tunu, e awhia ai ma le talawhātai o pia. I nei la fiafi, le whaafonga mai si o tātou tunu, ia whaafonga mai I le tūlanga ua ta oto ai, I le silasila, le mutanga aluenga o puna o whanātua, ma si o manga e meisi o le wā I tau, ia I le mataitu ina le lei o tātou water levels, ia meisi foi o tūlanga ua tu ina tuai, ia le warning o le afia I o le tunu o mōni lolonga, po flooding, ia e le anga ia tu I le afia finei, ia, Fran, sao no ia o whaafonga mai si o tātou tunu. Taitele anga fili mo le avanoa, whaatalo whaatu le whaasosonga le MALOLOSI o tātou atunu le nei tūnga fiafi malo le tawātai au mga luenga le nei asu. Ai le tūlango ia I le tātou whaatanoanga le nei tūla fiafi nei tūlanga lava e fia whaalangiloa I fwoi ni tū fasili le malo le atunu le tūlanga pēna tūla I mai le afiafi ana nei. Mo le sila fia le malo le atunu le asu tofi asu sfuma le fitu Fepuari. O le so lea le tūlai lima I le tai au, ia le asatu ina mai ai le tātou wa ai tau, ia le tātou Fautuaga, MALOLOGA, ina whapeona no fautai fo I le maro le atunu, ia ono tūlanga lawa nei vai tau timunga. E peita iane I le tūla fiafi nei le tau le lima, ia sa whapeona mawaini si o whamaumaunga le Ofisa, tawala mai lea ia na flood support system, or flood monitoring system, so lo mata I tuina tūlanga lo ia le maualunga o tātou vaitafe. Po le tūla e lima, sa whapea o na maua mai whamtalanga ia ua whaisisi I lunga o le maualunga o le tātou vaitafe. E meise lava le vaenga le I vaisingano. I le o mai ai I le po le afa le lima nei le afiafi ia ua se tūlanga maualunga I le tolu tesima le iwa mita. Ia le maualunga fo I o le level, ia po o tātou vaitafe I vaisingano. Le ala peona ia I le tūlanga, le na tūla I mai nei le afiafi. O whamaumaunga na mtanga luenga I le tūla afiafi lava le nei, ia e tusa ma le iwa se 10 mm, le swawai timu na maua I tonu le tolu I tūla. Le ananga lua I loa le mtanga luenga, le maa I tawa I maise tātou Ofisa nei o le N.E.O.C. I ne whapeona si itia ia le tātou lapata'iga, ona o LOLOGA po TAFEGA tūla I Fa'afuase'i mai, pe ona tātou mata I tuina I vaisingano. O nisi lava vaenga mai tau le Ofisa, pe tele lava o afianga, I le nei afiafi I lea sa maualalalo I tutono le tātou laufanua apo vailendei o vaisingano, le pe ona mai tauina le malo le atunu. Mo le silafia le malo le atunu o lo iai ia tūlanga wa lafua, a le tātou mtanga luenga, ia e whaapea ona mata I tuina ai le maualunga o le sisi pea o le vaitafe. I le se lau milimita, a whaapea se lau milimita le swati mwe maua te tono losu fai tūla o na isu ai loa la I o tātou lapata'iga
mo lologa tetele ia po le flood warning. I le tūlanga lena tūlai mai nei le afiafi, 20 mm le suavaitimu na maua te tonu le tolu I tūla, lena tūlai mai ai afianga o tāua le flash flooding, ia po o TAFEGA MALOLOSI Tutupu Fa'afuase'i mai, ben tūlai mai I vaisingano. I le taimi nei, ia fia fo ia whaalaulo atu, o le o mātai tuina lava le alu lalo, o le maualunga o le vai lea, o le water level, ia lau whaapea walu lalo le 2 mita. O le tūlanga la le ia I le Fautuaga le mtanga luenga lo ngā lue whaatasi ma le N.E.O.C ina ia nofo tāpena pena le malo le atunu I tūlanga o nolo iai lava tūlanga o tātou Fautuaga I timunga e ono tūlai mai le poa nā nei ina ia nofo o tai le malo le atunu ma tāpena pena le e pe le tūlanga la lo mata I tuina le lei pe le tātou mtanga luenga tawala atu le ofisa le tau le tūlanga o lo iai ia le talo le tau e mai se tūlanga o timunga o le poa nā nei, ai pe o se talapupu atu nā lau fionga ngā whiri. E tu sai fo'i ma le mafuaanga na tūlai mai ai ia le tātou lolonga le na tūlai mai nei vaisingano le afiafi nei. Ia, ua whaafonga mai le pai o le tunu I le whaamamamanga mai fionga I tumaita I Ofisa City. Ia o le mtanga luenga, kuna o whanātua man siu manga, ia o lo fito I tonu, ia I le mtai tuina ma le tuli loaina o tātou water levels, ia mai e fo'i Fautuaga I le tunu, e peila ona ia I nei, silifia le tunu o le tātou ia I lapata'iga mo LOLOGA, Fa'afuase'i, flash flooding, ia I le fiafi ma o le ua ia I tātou ia I le taimi le nei, mera lel pa I o le tunu, ia o tūlanga e aona silifia, ia o lea ua activate poipo ua tāpena ia a tātou evacuation sites, ia po o nofoaga e mawhai ona toa mai ei le tunu, ia a meisea ina I aiga ma tūlanga whanau o loo e pāpā au I le talafata I o pia, ua e peifo na mai tauina nei le fiafi, ia pe ia o le talafata I o pia I le maisingano, I le vai o maisingano, o le ngase, ia e whaapena fo'i maisia tātou vaitafe o lo I nei. O nofoaga nei e whaingo vave o na lo fia I TAFEGA MALOLOGA MALOLOSI. Mea la lei whaafonga mai o le pai o le tunu o le tuisai atu o le taulanga o pia, e le whaasolo atu I leone, ia o te tonu I pia, ia maise fo'i area I vaisingano, o matautu, o le vili, ia ma le whaasolo atu o le pia park, ma le alua e ngai uta I le lata, ia o le ewa tāpena le tātou evacuation site, o le nofoaga masani I le National University of Samoa, po o le University o Samoa, e papa ingalangala, ia e toa I ai, ia le atunuu pe a whai, ia e toi totonti munga malolosi ma ono lapata'iga I loa, ia le tau ona se mai ma nofoaga I mota foi malawa, ai se atu I nofoaga e saonga le mu. Mo tātou aiga I tonu o pia, I whaasolo mai tonu I le o ngā tonu o pia, ma le whaasolo mai I fungalei, o taufusi, ia e whaapena fo I le area I lalovaya, ma enga na, ia o le nā ua activate po ua tatala fo I tātou nofoaga o le adra, e te tonu o le lotoa a le kalesia asfitu, ia I lalovaya, ia le nā ua fisotai fo I ma le fionga I le prestene I asua o le adra, ia e fisoani mai I tātou ngā luenga. Mo ainga uma, ia olo e pāpā au, I fioanga I waimoso, pasolo mai uta I pasolo mai lea I uta I nei siusenga, o ina I alafua, ia pasolo ai I pesenga, ia ma le whaasaua I uta, ia o le ua tatala tātou evacuation site I uta nei tuana I mato, o le gym too, e whaapea fo I ma le multi-purpose hall, o tātou whale la po ia le ua I uta nei tuana I mato. Mera lele tunu, ia na fo ua wha ngā ioi ngā luenga masani, ia le malu o malo, ta ngā luenga o leo, e whaapea fo I malu ta ngā luenga, o le pulenga o tinei mum Fa'alavelave Tutupu Fa'afuase'i,
ia o ilatou o loo faia ma ia le mataʻituina o vaega uma ia a failo ua iai tulaga moʻomia ia o le a o atu lava e le matagaluega o leoleo ma le fesa ia i le faasolo atu i le afiafi ma le tuneva o le po ma le vaveao ia e fautuaina pa i o aiga ina ia tuua pe a fai tatou te o i tulaga faapena mea la lē le tunuu ia ua tapena ia tatou komiti o tatou laina e fesootaʻi mai ai o le iva tasitasi ia e fesootaʻi ai i le pulega o le tinei mu fa'alavelave fa'afuase'i o le iva fitu i nei le tatou ofisa lenei tutotonu o fa'alavelave fa'afuase'i mo se fesoasoani pe a fai e moʻomia ae na ona matou tualalo atu taimi lenei le tunuu ia tautuana tatou fanauiti ia tapenapena foʻi mea masani e moʻomia pe a fai e faatupulaʻia i le afiafi nei ae maise o le ua faataoto ia moega o le paia o le tunuu ma e faasolo atu i le pogisā e ono faigatā i le galuega pe a fai e faapena ona tapale o ese mai tulaga i tapenapenaga masani ia o tatou pepa tāua o passport ia o fualaau matua tausi mai latou e tau olo iai medications o fualaau e faapea foʻi mo liuila ae maise ai le fanauiti maise ai le fanauiti ia faamaopopo atu le aiga ia ina ia o'o i le taimi pe a fai e moʻomia ona o ese mai ma nofoaga nei o tou maota malao a o loo mafai ona maua atoa le aiga e pe ona sauna atu le fiauga le tamaitaʻipule nei le tunuu ia aua nei faapopolea ia mau pea le toʻavae o loo galulue atu le ʻaufaigaluega malo i lenei fiafi ia mataʻitū ma tulimataʻi ia ina ia mafai ona faigofie ona fa'ao'o atu le fesoasoani pe a fai e moʻomia i le fiafi tatou taufaitatalo pea o le ua manaia ua to'a mai lenei taimi ia a fai e le toetimu ia o e tatou te taunuu manuia i le taeao i le alofa ma le agalelei o le tua e nei sisi me toe fia mo ai e paua le tulaga fa'amolemole agafili ona le tulaga fo'i o le monitoring na fa'atino o le matagaluega nei le afiafi na mai tauina ai le toʻatele o le fanau o loo tunofo ma fai matamataga i le vaitafe o se tulaga e lē sauga lemu lea mo le fanau ai mai se toʻatele fo'i le mamalo le atunuu sa mai tauina ia o loo faapea fo'i na fai matamataga le tulaga o le tatou lologa lea lena tupu fa'afuase'i mai nei le afiafi e matua malosi lava le tulaga nao'i ai toe fautuaina pea matua ia mamalo tatou atunuu me tautuanā ia nai tatou fanau o le fautuaga mo le muli ia o taimi fa'apea nei e ono a'afia ai le suavaitau mafa mamā ia maise a pe a'afia tatou water catchment areas po o nofoaga o lo'o pu'e ai le suavai nofoaga maululuga o le atunuu maga'i mai nei le talafātai o le fautuaga ia o mea masani le tulaga fa'asoifua malōlōina ia ina ia silasila e tulaga o tatou suavai mamā ia ma fa'apuna le vai ia mai le timu ia faapea fo'i mai le paipa pe a fai o lo'i ai ia ina ia maua pea soifua malōlōina o siu tatou tunuu mea la lea le tunuu e ia agalelei le atua i toega o lenei afiafi ma le fa'ataoto moega ia tatou tatalo i le atua ia puipui mai e lona toto ma lona a'ao e Samoa ia tatou te feiloa'i ai le taeao i le manuia ma lana tausiga alofa mai le N.E.O.C tona i matou te fa'atofā atu tatou feiloa'i pea fa'asoifua ia mo ia manuia